מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף מ' עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע צען שורות דף ל"ט עמוד ב'. איז לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אין די תורה שטייט והיתה זאת לכם לחוקת עולם לכפר על בני ישראל. די תורה ענדיגט צו די גאנצע עבודה פון יום הכיפורים און זאגט מיר די תורה והיתה זאת לכם לחוקת עולם. וואס מיינט די תורה מיר צו זאגן? זאלסטו וויסן אזוי, איך האב דיר געגעבן א גאנצע סדר עבודה, א חלק אינעווייניג אין קדשי קדשים, א חלק אינעווייניג אינעם היכל, א חלק אינדערויסן אין די עזרה, והיתה זאת לכם לחוקת עולם, וויל די תורה מיר זאגן, ריר דיך נישט קיין משהו פון דעם סדר וואס איך האב דיר געזאגט, יעדע זאך מוז קלאפן הונדרעט פראצענט. אדער זאג איך ניין? איז דאס טאקע לחוקת עולם אויף יעדע זאך? אדער ניין קען זיין אז ס'מיינט נאר זאכן אינעווייניג אין קדשי קדשים. זאכן וואס דו מאכסט אינעווייניג אין קדשי קדשים, דאס מוז שטימען אויפן האר. די סדר וואס איך האב דיר געזאגט דאס מוז קלאפן. אבער אינדערויסן, אז זאכן פונעם היכל, זאכן פון די עזרה, דארט מוז נישט קלאפן אויפן האר. און דאס איז בעצם א מחלוקת. רבי יהודה האט געהאלטן, דער פסוק איז נאר געזאגט געווארן אויף קדשי קדשים עבודות, אבער דברים הנעשים בבגדי לבן מבחוץ, זאכן וואס דו גייסט מאכן פאר יום הכיפורים, מיט די ווייסע קליידער, אבער בחוץ, דאס הייסט דו מאכסט עס אינעווייניג אינעם היכל, אדער דו מאכסט עס אינדרויסן אין די עזרה, לא מעכבא, אז דו האסט געטוישט אביסל דעם סדר, אדער אפשר אפילו זאכן אביסל משנה געווען, לא מעכבא, דאס איז נישט ממש מעכב. רבי נחמיה זאגט ניין, דברים הנעשים בבגדי לבן מבחוץ, מעכבא. ווען די תורה זאגט מיר לחוקת עולם, מיינט די תורה דיר צו זאגן, ר' כהן, אלעס מוז קלאפן אויפן האר ביז הונדרעט פראצענט, די סדר, יעדע זאך, אלעס מוזטו מאכן ווייל ס'איז חוקת עולם. אזוי מוז עס שטימען. דאס הייסט אונז האבן דא א מחלוקת תנאים רבי יהודה מיט רבי נחמיה, ווען די תורה זאגט מיר לחוקת עולם, באציט זיך דאס נאר אויף קדשי קדשים? אדער ניין ווי רבי נחמיה זאגט, אפילו זאכן פונעם היכל און אפילו זאכן פון די עזרה, אלעס מוז קלאפן אויפן האר הונדרעט פראצענט. און מיט דעם לאמיר נעמען די גמרא מיט נאך א מחלוקת. אמר רבי ינאי, זאגט רבי ינאי, עליית גורל מתוך קלפי מעכבת. ארויסנעמען דעם גורל פונעם קלפי, דאס איז מעכב. דאס הייסט אזוי, דער כהן גדול האט יעצט געענדיגט זיין ווידוי אויף זיין פר, ער האט מתוודה געווען פאר זיך מיט זיין משפחה, ער איז געשטאנען אויפן מערב זייט, יעצט קומט ער אראפ צו מזרח, און דארטן האט ער צוויי ציגעלעך, איינס גייט זיין לשם, איינס גייט זיין לעזאזל. וויאזוי מאכט ער דאס? טרף בקלפי, ער געט א כאפ אריין א קלפי, ער נעמט ארויס צוויי קארטלעך, ער האפט אז אין זיין רעכטע האנט קומט ארויס די לשם, די לינקע קומט ארויס לעזאזל, און מיט דעם איז ער יעצט מחליט, די רעכטע ציגעלע, דאס איז לשם, די לינקע ציגעלע, דאס איז לעזאזל. יעצט פאר ער גייט ענדיגן דא, בעצם ווייס איך שוין יעצט וועלכע איז וואס, איז דא א מצוה פון הנחה, איך נעם די צוויי קארטלעך, און איך לייג עס אויפן קאפ פון די בהמה. זאגט רבי ינאי זאלסטו וויסן אזוי, די עליית גורל, מחליט זיין וועלכע בהמה איז וואס, וואס איז לשם, וואס איז לעזאזל, דאס איז מעכב, דאס מוזטו גיין מאכן. הנחה, אינה מעכבת, אראפלייגן אויפן קאפ, דאס איז א מצוה צו גיין טון, אבער דאס איז נישט מעכב, ווייל דאס טוט גארנישט אויף בעצם, ס'איז נישט א זאך וואס איז מחליט, ס'איז א מצוה, די תורה זאגט איך זאל עס גיין מאכן, אבער קיין תכלית, קיין תפקיד האט דאס נישט. פאר דעם אינה מעכבת. מה שאין כן רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט ניין, אף עליה אינה מעכבת. ארויסנעמען, דאס האט אויך נישט קיין עיכוב. אז דו האסט נישט אזוי געמאכט דעם גורל, דו האסט נישט אזוי מחליט געווען וועלכע בהמה איז וואס, נאר דער כהן האט מחליט געווען, די רעכטע דאס איז לשם, די לינקע איז לעזאזל, זאלסטו וויסן ס'איז לא מעכבא, ס'איז נישט מעכב, ס'איז okay, איך ווייס יעצט אויכעט וועלכע איז וואס. האט מען דא בעצם א מחלוקת צווישן רבי ינאי מיט רבי יוחנן, כ'האב דא עבודת יום הכיפורים, ס'איז א עבודה וואס איך שטיי אינדערויסן, איך שטיי און איך טו עס מיט די ווייסע קליידער, רבי ינאי זאגט ס'איז מעכב, און רבי יוחנן זאגט ניין, דאס איז נישט קיין עבודה וואס איז מעכב, אינה מעכבת. ווי די גמרא גייט יעצט מסביר זיין, רבי ינאי מיט רבי יוחנן, וואס זיי זענען בעצם אמוראים, זיי קריגן זיך נישט אויף די מחלוקת פון די תנאים, נאר זיי קריגן זיך אין די מחלוקת וואס אונז האבן פריער געברענגט צווישן רבי יהודה מיט רבי נחמיה. און זאגט די גמרא אזוי, אליבא דרבי יהודה דאמר דברים הנעשים בבגדי לבן מבחוץ לא מעכבי, כולי עלמא לא פליגי דלא מעכבי. זאגט ער אזוי, לפי שיטת רבי יהודה, ווי אונז האבן פריער דערמאנט, רבי יהודה האט געהאלטן אז יעדע זאך וואס געשעט נישט אינעווייניג אין קדשי קדשים, נאר ס'געשעט אינדערויסן, דאס איז נישט מעכב, אויב ס'איז נישט געטון הונדרעט פראצענט איז נישט מעכב. קען נישט זיין אז רבי ינאי מיט רבי יוחנן קריגן זיך וואס איז שיטת רבי יהודה. ווייל רבי יהודה זאגט זייער קלאר, א זאך וואס געשעט אינדערויסן, לא מעכבא, אז דו מאכסט עס נישט אויפן האר, איז נישט געפערליך. קען נישט יעצט קומען רבי ינאי מיט רבי יוחנן זאגן, ניין, אונז האבן א מחלוקת וואס האט רבי יהודה געמיינט. רבי יהודה זאגט זייער קלאר, א זאך וואס געשעט אינדערויסן, דאס איז לא מעכבא, עס איז נישט אין קדשי קדשים, אויב אזוי לא מעכבא. און אויב אזוי דא מוז יעדער איינער האלטן, אפילו רבי ינאי וועט זאגן זאלסטו וויסן לא מעכבא דאס איז נישט מעכב. כי פליגי, ווען איז אבער די מחלוקת צווישן רבי ינאי מיט רבי יוחנן אין א תנא וואס האט די תנא געמיינט, איז אליבא דרבי נחמיה, זיי קריגן זיך אין רבי נחמיה, און איז ער מסביר אזוי, מאן דאמר מעכבא כרבי נחמיה, רבי ינאי וואס ער האט געהאלטן אז איך מוז ארויסנעמען די עליית גורל דאס איז מעכב, ער מיט רבי נחמיה שטימען זייער גוט, איך דארף נישט האבן קיין הסבר פארוואס רבי ינאי האט געזאגט ס'איז מעכב, ווייל רבי נחמיה האלט דאך אז יעדע זאך וואס דו מאכסט אינעווייניג, צו דו מאכסט עס אינעם קדשי קדשים, צו דו מאכסט עס אינעם היכל, צו דו מאכסט עס אינדרויסן אין די עזרה, אלעס איז מעכב, איך מוז עס מאכן פונקטליך. פארשטיי איך זייער גוט פארוואס רבי ינאי האלט ס'איז מעכב, האסט נישט געמאכט דעם גורל, ס'איז מעכב, דו מוזט גיין איבערמאכן, ווייל איך האב נישט קיין צווייטן וועג צו מחליט זיין וועלכע בהמה איז וואס. איז רבי ינאי דא דארף נישט האבן קיין הסבר פארוואס ער האלט ס'איז מעכב, דאס שטימט זייער גוט מיט רבי נחמיה. ומאן דאמר לא מעכבא, אבער לכאורה רבי יוחנן וואס ער זאגט אז אפילו רבי נחמיה וועט מסכים זיין אז ס'איז לא מעכבא, דא דארף איך שוין האבן א הסבר, ווי קום איך צו צו זאגן אז רבי נחמיה וואס ער האלט נארמאל זאכן אינדרויסן איז יא מעכב, ווי קען רבי יוחנן זאגן ניין, דא וועט ער מסכים זיין ס'איז נישט מעכב? זאגט ער ווייל הני מילי עבודה. איז ער מסביר ווייל דאס איז דווקא געזאגט געווארן פאר אן עבודה, רבי נחמיה זאגט עני עבודה דאס איז מעכב אינדרויסן, אבער מה שאין כן הגרלה לאו עבודה היא, א הגרלה דאס איז נישט קיין עבודה, דאס איז גארנישט, דאס איז פשוט א טעכנישע חלק אויף מחליט זיין וועלכע בהמה איז וואס, און פאר דעם זאגט רבי יוחנן, אפילו רבי נחמיה וועט אויכעט מסכים זיין דא, אז הגרלה לא מעכבא, ס'איז נישט קיין עבודה, אוודאי וואלט עס געווען א עבודה, איז רבי נחמיה'ס שיטה, ס'איז מעכב, די תורה זאגט מיר חוקה איך מוז אלעס מאכן פונקטליך, אבער דא זאגט רבי יוחנן, הגרלה, דאס איז נישט קיין עבודה, ס'איז א טעכנישע וועג אויף מחליט זיין וועלכע בהמה איז וואס. פאר דעם זאגט רבי יוחנן, זאלסטו וויסן לא מעכבא. דאס הייסט, די גמרא איז יעצט מסביר, די מחלוקת צווישן רבי ינאי מיט רבי יוחנן איז אין שיטת רבי נחמיה. וואס איז זיין שיטת רבי נחמיה לגבי הגרלה? רבי ינאי וועט האלטן ס'איז מעכב, ס'איז א געהעריגע עבודה, און רבי יוחנן זאגט ניין, איים סארי דאס איז נישט קיין עבודה, און אז ס'איז נישט קיין עבודה איז נישט מעכב. הגם רבי נחמיה האלט טאקע אייביג נארמאל אינדרויסן זאכן מוזן געשען פונקטליך, אבער דאס איז אן עבודה, דאס איז נישט קיין עבודה, פארדעם זאגט רבי יוחנן לא מעכבא. איכא דאמרי, איז דא אנדערע וואס לערנען די מחלוקת אינגאנצן אנדערש, און ער זאגט אזוי, אליבא דרבי נחמיה דאמר מעכבא כולי עלמא לא פליגי דמעכבא. זאגט ער אזוי, די איכא דאמרי זאגט, אין רבי נחמיה קריגט זיך קיינער נישט. רבי נחמיה זאגט זייער קלאר א זאך וואס געשעט אינדרויסן מוז געשען פונקטליך. און אז ס'מוז געשען פונקטליך, קען נישט קומען רבי ינאי מיט רבי יוחנן זאגן, עס איז דא א מחלוקת וואס האלט רבי נחמיה. ניין, רבי נחמיה זאגט מיר זייער קלאר, א זאך וואס געשעט אינדרויסן מוז געשען פונקטליך, און אז ס'געשעט נישט פונקטליך איז מעכב. איז דא וועט יעדער איינער מסכים זיין, אפילו רבי יוחנן זאלסטו וויסן אז ס'איז מעכב, אויף דעם איז נישט דא קיין שום שאלה נישט. כי פליגי, ווען איז דא די מחלוקת צווישן רבי ינאי מיט רבי יוחנן, וואס האט די תנא געמיינט, דאס איז נאר אליבא דרבי יהודה, לפי שיטת רבי יהודה. לאמיר ווייטער דא מסביר זיין. מאן דאמר לא מעכבא, רבי יוחנן וואס האט געהאלטן אז ס'איז נישט מעכב, כ'האב נישט געמאכט קיין הגרלה, איז נישט עק וועלט, כרבי יהודה. דאס דארף נישט האבן קיין הסבר. רבי יהודה האלט דאך א זאך וואס געשעט אינדרויסן, נישט אין קדשי קדשים איז לא מעכבא. זאגט רבי יוחנן, שיטת רבי יהודה וועט זיין, די הגרלה, אויך נישט מעכב, ס'איז מיט די ווייסע קליידער, ס'איז עבודת יום כיפורים, אבער ס'איז אינדרויסן, א אינדרויסנדיגע ארבעט איז לא מעכבא. און פאר דעם וועט רבי יהודה האלטן, און רבי יוחנן איז אזוי מסביר רבי יהודה, אז ס'איז לא מעכבא, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם נישט. ווער דארף יא האבן א הסבר שיטת רבי ינאי? רבי ינאי וואס דו זאגסט מיר אז אפילו רבי יהודה וועט מסכים זיין אז ס'איז מעכב, פארוואס? ס'איז עבודה, ס'איז אבער עבודת בחוץ, מ'מאכט עס אינדרויסן אין די עזרה, ס'איז טאקע עבודת יום כיפורים, אבער אויף דעם נישט געזאגט געווארן חוקה, חוקה נאר געזאגט געווארן פאר'ן קדשי קדשים, דאס איז נישט אין קדשי קדשים, איז לכאורה רבי ינאי וואס דו זאגסט מיר אז שיטת רבי יהודה איז אז ס'איז מעכב, געב מיר דא א הסבר. זאגט ער אזוי, ומאן דאמר מעכבא, זאגט ער שאני הכא דתנא ביה קרא אשר עלה אשר עלה תרי זימני. זאגט רבי זאגט רבי ינאי יא, איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס דא וועט רבי יהודה אויכעט מסכים זיין אז די הגרלה מוז זיך מאכן. דו ווייסט פארוואס? ווייל די תורה נוצט א דאפעלטע לשון אשר עלה אשר עלה תרי זימני. די תורה זאגט אונז והקריב אהרן את השעיר אשר עלה עליו הגורל לה' ועשהו חטאת, און נאכאמאל והשעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל יועמד חי. זעה איך דא צוויי מאל אשר עלה אשר עלה. און אז די תורה חזר'ט דיר איבער צוויי מאל אשר עלה אשר עלה, זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, זאגט רבי ינאי זאלסטו וויסן, אין דעם פאל, נאר לגבי גורל, עט אפילו רבי יהודה מסכים זיין אז ס'איז מעכב, די עבודה מוז זיך גיין מאכן, הגם ס'איז אינדרויסן, הגם ס'איז נישט אין קדשי קדשים, וויבאלד ס'שטייט א דאפלטע לשון אשר עלה אשר עלה, זאגט רבי ינאי זאלסטו וויסן, דא וועט רבי יהודה מסכים זיין אז הגרלה, נאר פאר דעם, דאס איז מען מעכב און דאס מוז איך דא גיין מאכן פונקטליך. קומט אויס אז אונז האבן בעצם דא דא צוויי לשונות. די ערשטע לשון האט געהאלטן, די מחלוקת צווישן רבי ינאי מיט רבי יוחנן איז אין שיטת רבי נחמיה. ווי אזוי טייטש איך אויס רבי נחמיה? וואס טוט רבי נחמיה האלטן לגבי ווען ס'קומט צו הגרלה? רבי ינאי האט געהאלטן ס'איז מעכב, מה שאין כן רבי יוחנן זאגט ניין, ס'איז נישט קיין מעכב, ס'איז נישט קיין עבודה, דאס איז נישט קיין מעכב'דיגע זאך. די איכא דאמרי געהאלטן ניין, די מחלוקת צווישן רבי ינאי מיט רבי יוחנן אין א תנא, די מחלוקת איז אין שיטת רבי יהודה. רבי יוחנן האלט ס'איז לא מעכב אזוי ווי יעדע זאך, רבי ינאי זאגט ניין, כ'האב א דאפלטע לשון אין תורה, זאלסטו וויסן דא וועט רבי יהודה מסכים זיין אז ס'איז מעכב. איז האבן אונז דא בעצם צוויי לשונות, לפי די ערשטע לשון די מחלוקת איז אין שיטת רבי נחמיה, לפי די צווייטע לשון די מחלוקת איז אין שיטת רבי יהודה. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, כ'וועל דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, מצוה להגריל, ואם לא הגריל כשר. די ברייתא זאגט אונז, ס'איז א מצוה צו גיין מאכן א גורל, אויב האסטו אבער נישט געמאכט דעם גורל, כשר, ס'איז אקעי, ס'איז פיין, די כהן האט אליינס מחליט געווען, דאס איז להשם, דאס איז לעזאזל, ס'איז פיין, ס'איז א מצוה צו גיין מאכן א גורל, אויב האסטו אבער נישט געמאכט, כשר, ס'איז אקעי. און די גמרא וויל יעצט פארשטיין ווי וועמען גייט די ברייתא. שמועסט די גמרא אויס אזוי, בשלמא להך לישנא, בשלמא לפי די ערשטע לשון, דאמרת, אליבא דרבי יהודה כולי עלמא לא פליגי דלא מעכבא, לפי די ערשטע לשון איז זייער גוט. וואס אונז האבן געזאגט סיי רבי ינאי סיי רבי יוחנן, יעדער איינער האלט אז אין שיטת רבי יהודה לא מעכבא, די גורל מוז זיך נישט מאכן, ס'איז עבודת חוץ, מ'מאכט עס נישט אינעווייניג אין די קדשי קדשים, מ'מאכט עס אין די עזרה, יא, ס'איז טאקע עבודת יום הכיפורים, מ'מאכט עס טאקע מיט די ווייסע קליידער, אבער אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן חוקה, האב שוין פריער מסביר געווען, אפילו רבי ינאי וועט אויכעט מסכים זיין לא מעכבא, די גורל איז נישט אזוי וויכטיג, אויב אזוי הא מני, קען איך דיר זייער לייכט מסביר זיין, די ברייתא וואס אונז האבן יעצט געברענגט, ווער איז דאס? רבי יהודה היא. רבי יהודה האלט, זאלסטו וויסן, און אפילו רבי ינאי איז מסכים, לא מעכבא. א פשוט'ן וועג, איך האב דא א ברייתא וואס זאגט מיר לא מעכבא, איך מוז נישט מאכן דעם גורל, כ'האב עס נישט געמאכט און נישט עק וועלט. פשוט, שיטת רבי יהודה, יעדער איינער איז מסכים צו דעם, פערפעקט ס'שטימט אלעס זייער גוט. אלא להך לישנא דאמרת פליגי, נאר די לפי די לישנא בתרא דאיכא דאמרי, וואס ער האט דאך מסביר געווען אז זיי קריגן זיך אין שיטת רבי יהודה, רבי ינאי מיט רבי יוחנן זענען מסביר וואס איז שיטת רבי יהודה, איז לאמיר דא ווייטער אויסשמועסן, בשלמא למאן דאמר לא מעכבא, בשלמא לפי רבי יוחנן, וואס ער זאגט, איך האלט אז שיטת רבי יהודה איז אז די גאנצע גורל איז לא מעכבא, איך דארף נישט האבן דעם גורל, אוודאי ס'איז א מצוה צו מאכן, אבער ס'איז לא מעכבא, הא מני רבי יהודה היא, איז די ברייתא וואס אונז האבן דא פריער געזאגט, וואס די ברייתא זאגט אונז טאקע די זעלבע ווערטער, דאס איז שיטת רבי יהודה. זאגט רבי יוחנן, דו האסט מיר געברענגט א ברייתא, ווערטער פון א תנא, איך בין טאקע נאר אן אמורא, אבער איך וועל דיר מסביר זיין, די ברייתא זאגט שיטת רבי יהודה, דאס איז קלעסיק רבי יהודה, וואס רבי יהודה זאגט, די גאנצע גורל איז אינדרויסן די עזרה, יא, ס'איז טאקע עבודת יום הכיפורים, ס'איז טאקע א ווייסע קליידער, אבער ס'איז אינדרויסן די עזרה, לא מעכב, האב איך דא די ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר די זעלבע זאך, פערפעקט, ס'שטימט זייער גוט. אלא למאן דאמר מעכבא, נאר לפי רבי ינאי. די רבי ינאי וואס דו האסט געזאגט אז אפילו רבי יהודה וועט אויכעט האלטן אז א גורל איז יא מעכב, און דו האסט עס נאך פארשטערקט ווייל איך האב א דאפלטע לשון אינעם פסוק, קומט דאך אויס, די ברייתא וואס זאגט די גורל איז נישט מעכב, קען נישט זיין שיטת רבי יהודה. פארוואס ווייל רבי יהודה האלט דאך אז ס'איז יא מעכב, אזוי האט דיר רבי ינאי געזאגט. און צו זאגן אז די ברייתא איז רבי נחמיה, קען איך דאך אויך נישט זאגן, ווייל אונז האבן דאך געזאגט אז אפילו רבי יוחנן וועט אויך מסכים זיין אז ס'איז מעכב. און אויב אזוי פרעג איך דיר, האב איך דא א ברייתא, א ברייתא וואס זאגט מיר, די גורל איז נישט מעכב, רבי יהודה קען עס נישט זיין, רבי נחמיה קען עס נישט זיין, און אויף דעם פרעג איך דיר הא מני. אלא מאי, די ערשטע וועג ווי איך האב מסביר געווען די גאנצע ברייתא, ווי איך האב מסביר געווען די מחלוקת צווישן רבי ינאי מיט רבי יוחנן, דאס איז די ריכטיגע וועג. און די לישנא בתרא, לכאורה דאס שטימט נישט, ווייל לפי רבי ינאי האב איך נישט קיין איין וועג וואס איך קען איינזעצן די ברייתא. די ברייתא זאגט מיר אז די גורל איז נישט מעכב, און רבי ינאי האט נישט קיין שום תנא נישט וואס איז מסכים צו די ווערטער. און פאר דעם פרעג איך דיר רבי ינאי לפי דיך, הא מני, ווי וועמען גייט דאס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, תנא מצוה להניח. די ברייתא וואס דו האסט דא געהאט, דארפסטו אביסל טוישן. ווען די ברייתא זאגט אונז מצוה להגריל, ס'איז א מצוה צו מאכן א גורל, צו מחליט זיין וועלכע בהמה איז וואס, און אויב האסטו נישט געמאכט איז כשר, זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, די ברייתא רעדט פון להניח, אראפלייגן די קארטלעך אויפן קאפ, אויף דעם זאגט מיר די ברייתא ס'איז א מצוה, און האסטו נישט געמאכט, איז נאך אלץ כשר. אבער אוודאי דעם גורל אליינס, מחליט זיין ווער איז וואס, אוודאי דאס איז א חיוב און דאס איז מעכב. איז זאגט רבי ינאי, איך האב דא טאקע א ברייתא, און איך וועל מוזן טוישן די לשון פון די ברייתא, מצוה להניח, ואם לא הניח דעמאלס איז עס כשר. אבער אוודאי גורל, יעדער איינער איז מסכים אפילו רבי יהודה וועט האלטן אז מען מוז מאכן א גורל לפי מיך רבי ינאי. און פאר דעם זאגט איכא דאמרי מיינע ווערטער שטימט נאך אלץ, נאר די ברייתא רעדט נישט פונעם גורל, נאר די ברייתא רעדט פון אראפלייגן די קארטלעך אויפן קאפ. פרעגט די גמרא יעצט, תא שמע, איך וועל דיר פרעגן נאכאמאל א קשיא. איך האב א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, מצוה להגריל ולהתוודות, ס'איז א מצוה צו גיין מאכן א גורל און צו גיין זאגן וידוי פאר כלל ישראל, לא הגריל ולא התוודה, כשר, האסטו נישט געמאכט דעם גורל, האסט נישט געזאגט וידוי, ס'איז כשר. איז לאמיר נאכאמאל אויסשמועסן די גאנצע קשיא. בשלמא לפי די ערשטע מאן דאמר, וואס סיי רבי ינאי סיי רבי יוחנן, יעדער איינער האלט אין שיטת רבי יהודה אז די גאנצע הגרלה איז לא מעכב, די ברייתא איז פשוט, די ברייתא זאגט אונז הגרלה איז לא מעכב, דאס איז שיטת רבי יהודה היא, פיין, רבי נחמיה קריגט זיך טאקע, אבער די ברייתא קען איך איינזעצן ווי די תנא רבי יהודה, ס'קלאפט אלעס זייער פיין, נישט קיין שום פראבלעם. אבער אויב גיי איך לפי די לישנא בתרא, איז ווייטער, לפי שיטת רבי יוחנן, קען איך עס מסביר זיין. רבי יוחנן זאגט, יא, דאס איז שיטת רבי יהודה. רבי יהודה האלט דאך, ס'איז אן עבודה וואס מ'טוט אינדרויסן, ס'איז אין די עזרה, יא ס'איז טאקע בגדי לבן, ס'איז טאקע יום כיפור, אבער אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן חוקה. חוקה איז נאר פאר קדשי קדשים. פאר דעם דאס איז שיטת רבי יהודה, הגרלה איז לא מעכב. נאר לפי רבי ינאי, רבי ינאי וואס ער האט געהאלטן אז אפילו רבי יהודה וועט אויכעט מסכים זיין אז די עבודה איז מעכב, היות כ'האב דאך א דאפלטע לשון אינעם פסוק. איז לפי רבי ינאי לפי דיך פרעג איך, ווי וועמען גייט דא א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר הגרלה איז לא מעכב? שטימט נישט נישט לפי רבי יהודה און נישט לפי רבי נחמיה. איז לכאו' די לישנא בתרא קלאפט דא נישט, ווייל לפי שיטת רבי ינאי האב איך נישט קיין וועג צו איינזעצן ווער די ברייתא איז. וכי תימא, דערשרעק דיך נישט, אקעי, לאמיר נוצן די זעלבע תירוץ פון פריער, הכי נמי להניח, דא אויכעט, להניח, די ברייתא זאגט נישט מען דארף נישט מאכן א גורל, אוודאי א גורל דארף איך יא מאכן, נאר וואס די ברייתא זאגט מיר איז פשוט, די הנחה דאס מוז איך נישט מאכן, אז איך האב עס נישט געמאכט איז נאך אלץ כשר. און אויב אזוי לכאורה איז אלעס פארענטפערט. אויף דעם זאג איך דיר ניין. נישט אזוי שנעל. אימא סיפא, קוק אריין די סיפא פון די ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, ר' שמעון אומר, לא הגריל כשר, לא התוודה פסול. ר' שמעון זאגט אונז, די גורל, דא בין איך מסכים מיט דיך, לא הגריל כשר, לא התוודה פסול, ניין, נישט זאגן קיין וידוי דאס איז פסול. איז לאמיר יעצט פארשטיין די ווערט פון ר' שמעון. מאי לא הגריל? וואס זאגט ר' שמעון לא הגריל? אילימא לא הניח, אויב גייסטו יעצט טוישן די ברייתא אז מען רעדט נישט פונעם גורל אליינס, נאר מען רעדט דא אייביג פון פשוט אראפלייגן אויפן קאפ פון די בהמה, דאס הייסט איך מוז פונקט אזוי ווי איך האב געטוישט תנא קמא די ווערטער פון הניח פון הגרלה צו הנחה, נעם איך די זעלבע ר' שמעון און איך טויש זיינע ווערטער פון הגרלה צו הנחה. מכלל, קומט דאך אבער אויס, דרבי שמעון סבר הגרלה מעכבא. דאס הייסט, רבי שמעון זאגט מיר זאלסטו וויסן, די חלק הנחה אראפלייגן אויפן קאפ פון די בהמה, בין איך מסכים אז האסט נישט געמאכט איז כשר. קען איך אבער מדייק זיין, אז דו האסט נישט געמאכט קיין הגרלה, גורל האסט נישט געמאכט, אוודאי בין איך מסכים ניין, דאס טויגט נישט, דו קענסט נישט גיין אן מאכן קיין הגרלה. און אויף דעם פרעג איך דיר, אז דו ווילסט מיר זאגן יעצט שיטת ר' שמעון איז פונקט אזוי ווי תנא קמא, אז א הגרלה דאס איז נישט מעכב, אויף דעם פרעג איך דיר והא תניא, איך האב א צווייטע ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, מת אחד מהן, איך האב דא צוויי ציגעלעך, איינס פון זיי איז געשטארבן, א שעיר לשם, שעיר לעזאזל, איינס פון זיי איז געשטארבן. מביא חברו שלא בהגרלה דברי ר' שמעון, זאגט מיר ר' שמעון, נישט געפערליך, ברענג אריין די צווייטע בהמה, לייג זי אריין דא, ס'איז אלעס okay, מ'דארף נישט האבן קיין גורל. זע איך דאך אז שיטת ר' שמעון איז אז די הגרלה איז נישט א זאך וואס איז מעכב. און אויב אזוי, ווען ר' שמעון רעדט דא אין די ווערטער און ער זאגט לא הגריל כשר, מיינט ער טאקע צו זאגן לא הגריל, און ער מיינט נישט הנחה. און אזוי ווי דו טוישט ר' שמעון צו זאגן די ווערטער מיינט די ווערטער דווקא, תנא קמא'ס ווערטער מיינט דאך אויך דווקא. און אויב אזוי האב איך דא נאכמאל א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר אז דו האסט נישט געמאכט קיין גורל איז עס okay. און אויב אזוי פרעג איך דיר רבי ינאי, ווי וועמען גייט די ברייתא? דא האב איך א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר, לא הגריל, ס'איז אלעס okay. און רבי ינאי, לפי דיך קלאפט עס נישט מיט רבי יהודה, ס'קלאפט נישט ווי רבי נחמיה, ווי וועם גייסטו איינזעצן דא די ברייתא? לכאורה האב איך דא א פראבלעם מיט דיך. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, זאגט רבי ינאי, נישט אזוי שנעל. באמת דארף מען טאקע ווייטער גיין זאגן די ברייתא, און אנהייב ווען די ברייתא זאגט מיר לא הגריל, מיינט דאס טאקע נישט הגריל, מען רעדט דא פון הנחה, אראפלייגן אויפן קאפ פון די בהמה. דאס זאגט מיר תנא קמא, זאלסטו וויסן אז דו האסט נישט אראפגעלייגט אויפן קאפ פון די בהמה, ס'איז okay. הגרלה? אוודאי מוז מען מאכן א הגרלה. קומט רבי שמעון זאגט רבי שמעון, תנא קמא איך פארשטיי נישט דיינע ווערטער, רבי שמעון לא ידע מאי קאמרי רבנן, רבי שמעון זאגט צו תנא קמא, איך בין נישט זיכער פונקטליך וואס דו מיינסט, והכי קאמר להו, און אזוי זאגט רבי שמעון צו תנא קמא, אי הגרלה הגרלה ממש קאמריתו, אויב טוישט דו תנא קמא נישט דיינע ווערטער, נאר דו מיינסט טאקע הגרלה הגרלה ממש, און אויף דעם זאגסטו אז ס'איז כשר אן דעם, בין איך מסכים צו דיר, און פלגינן עלייכו בחדא, איך קריג זיך מיט דיר נאר אויפן פאקט צו איך מוז יא זאגן וידוי צו איך מוז נישט זאגן וידוי. אבער אוודאי א גורל מוז איך נישט גיין מאכן. מה שאין כן, אי הגרלה דאמריתו היינו הנחה, אויב ווען דו זאגסט די ווערטער הגרלה מיינסטו נישט די ווערטער הגרלה, נאר באמת האסטו געמיינט די ווערטער הנחה, און הגרלה האלטסטו תנא קמא אז מען דארף עס יא מאכן, פלגינן עלייכו בתרתי, קריגן זיך אויף צוויי זאכן מיט דיר. קריגן זיך מיט דיר די פאקט צו מען מוז מאכן הגרלה צו נישט, זאג איך רבי שמעון ניין, מען דארף נישט מאכן קיין הגרלה. מיר קריגן זיך אויך צוזאמען אויך אויפן פאקט צו איך מוז זאגן וידוי צו נישט. דו זאגסט ניין מען דארף נישט זאגן וידוי, איך זאג מען דארף יא זאגן וידוי. עס קומט אויס בעצם קען איך טאקע ווייטער טוישן די ווערטער פון די ברייתא, און תנא קמא האלט טאקע זאלסטו וויסן, לא הגריל מיינט נישט לא הגריל נאר עס מיינט אראפלייגן אויפן קאפ פון די בהמה, דאס מוז איך נישט מאכן, און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, די הנחה מוז איך נישט מאכן, גורל מוז איך יא מאכן, און אויב אזוי רבי ינאי איז פארענטפערט, זע איך דא אז איך מוז מאכן א גורל. רבי שמעון, רבי שמעון ווייסט נישט ווי אזוי צו אויסטייטשן די ווערטער פון תנא קמא, זאגט רבי שמעון, איך וועל דיר מסביר זיין פון ביידע זייטן, אויב מיינסטו טאקע נאר הנחה, פיין. דעמאלס זאלסטו וויסן קריג זיך מיט צוויי זאכן מיט דיך. ווייל איך האלט, הנחה בין איך מסכים, אבער הגרלה וואס דו תנא קמא זאגסט מוז איך יא מאכן, האלט איך ניין מ'דארף עס נישט מאכן. וידוי וואס דו זאגסט מ'דארף נישט מאכן, האלט איך מ'דארף עס יא מאכן. מה שאין כן אויב ווילסטו האלטן טאקע די ווארט הגרלה מיינט טאקע הגרלה, דעמאלס קריג זיך נאך איין זאך מיט דיך, מוז איך יא זאגן וידוי צו מוז איך נישט זאגן וידוי. קומט אויס אז אונז האבן בעצם דא א נייע שיטה, שיטת רבי שמעון וואס ער איז מחדש, זאלסטו וויסן, הגרלה דאס איז נישט מעכב, איך מוז נישט מאכן הגרלה. תנא קמא וועט האלטן, אזוי האט רבי ינאי אויסגעטייטשט, אוודאי, הגרלה מוז איך יא מאכן, וואס מען רעדט דארטן איז נאר פון הנחה. אבער די עיקר וואס מען דארף דא ארויסנעמען איז, קיין קשיא אויף רבי ינאי איז עס נישט, אבער א נייע חידוש האבן די יעצט מחדש געווען, א נייע שיטה, שיטת רבי שמעון, וואס ער האט געהאלטן הגרלה איז נישט מעכב. זאגט די גמרא, תא שמע, איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא. איך וועל דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, פר מעכב את השעיר, ושעיר אין מעכב את הפר, במתנות שבפנים. וואס זאגט די ברייתא דא? איז לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה צו קלאר פארשטיין די ברייתא. ווי רש"י זאגט אונז שוין, מען דארף קלאר האבן דעם סדר העבודה, וואס האט זיך דא אפגעשפילט דורכ'ן טאג. איז לאמיר דאס ערשט קלאר מאכן. די ערשטע עבודה ווי אונז האבן שוין געלערנט, איז די וידוי וואס דער כהן גדול זאגט אויף זיין פר. ער גייט צו מערב זייט, בין האולם ולמזבח, און ער בעט זיך אויס ביים באשעפער. חטאתי, עויתי, פשעתי, אני וביתי, ער בעט זיך אויס. נאכדעם וואס ער האט געענדיגט מיט דעם, גייט ער צוריק אריבער צו מזרח, ער גייט צו די צוויי שעירים, ער גייט מאכן דעם גורל, ער גייט מכוון זיין, איינס איז להשם, איינס לעזאזל, טרף בקלפי. נאכדעם וואס ער האט געענדיגט מיט דעם, גייט ער צו די דריטע עבודה, גייט צוריק צום פר, און איז זיך נאכאמאל מתוודה פאר אחיו הכהנים, ער בעט זיך איבער, און ער בעט זיך אויס פאר אחיו הכהנים. נאכדעם וואס ער האט געענדיגט דערמיט, גייט מען יעצט שעכטן דעם פר. יעצט נאכדעם הייבט זיך יעצט אן די עבודה לפני ולפנים, יעצט הייבט זיך אן די עבודה וואס דער כהן גדול גייט אריין אין קדשי קדשים אריין, און די ערשטע זאך וואס ער טוט איז דעם קטורת, ער נעמט די כף ומחתה, ברענגט די גחלים פונעם מזבח, און ער גייט אריין אינעווייניג אין קדשי קדשים און ער גייט דארטן מאכן די מעשה הקטורת. נאכדעם וואס ער האט געענדיגט מיט דעם, קומט ער צוריק ארויס, ער גייט יעצט נעמען דעם בלוט פונעם פר, גייט צוריק אריין אין קדשי קדשים, און ער גייט דארטן שפריצן, כנגד הכפורת, גייט ער שפריצן פונעם בלוט פונעם פר. נאכדעם וואס ער האט געענדיגט מיט דעם, קומט ער צוריק ארויס, מען גייט יעצט שעכטן דעם שעיר להשם, אינדערויסן שעכט מען דעם שעיר להשם, ער נעמט יעצט פון דעם בלוט, און ער גייט צוריק אריין אין קדשי קדשים, און ער גייט נאכאמאל שפריצן דארטן פונעם בלוט, דאס מאל פונעם שעיר להשם. נאכדעם וואס ער האט געענדיגט אין קדשי קדשים, די זיבטע עבודה, נעמט ער יעצט דעם בלוט פונעם פר, און אינעווייניג אינעם היכל שפריצט ער כנגד הפרוכת. נאכאמאל, ער געענדיגט מיט דעם, נעמט ער יעצט פונעם בלוט פונעם שעיר, און נאכאמאל גייט ער שפריצן אויפן פרוכת. און די לעצטע עבודה, די ניינטע עבודה, ער איז מערב, ער מישט אויס די צוויי בלוטן, און ער שפריצט אויפן מזבח הפנימי אינעווייניג אינעם היכל. דאס זענען די ניין עבודות ווי רש"י ציילט עס אויף. ער זאגט אזוי יעצט, זאגט אונז די ברייתא א statement, תא שמע, פר מעכב את השעיר, אז דו האסט א שעיר וואס בעצם דארף קומען נאכן פר, און דו האסט אים געברענגט פארדעם, דאס הייסט, דו האסט עפעס געמאכט אן עבודה פון א שעיר פארן פר, דו האסט אים געמאכט צו פרי, זאלסטו וויסן, דער פר איז מעכב דעם שעיר, און דעם שעיר וועסטו מוזן נאכאמאל גיין איבערמאכן. דער שעיר מוז קומען נאכן פר, אויב מאכסטו אים פארדעם, זאלסטו וויסן דער פר מאכט אים קאלע, און די עבודה וואס דו האסט געמאכט מיט דעם שעיר דארפסטו נאכאמאל איבערמאכן. פארקערט אבער, ושעיר אין מעכב את הפר, אויב האסטו גענומען די עבודת הפר און דאס האסטו געמאכט צו פרי, דאס מאכט נישט אויס, ס'שטערט נישט, האסט געמאכט צו פרי ס'איז okay, ווייל די שעיר וואס קומט שפעטער, ער שטערט נישט פארן פר. אין אנדערע ווערטער, אז דו גייסט מאכן דעם שעיר צו פרי, האסטו קאליע געמאכט, האסט געמאכט דעם פר צו פרי, האסטו נישט קאליע געמאכט. און דאס אלעס רעדט זיך במתנות שבפנים, פון עבודות אינעווייניג אין קדשי קדשים אינעווייניג. דאס זאגט אונז די ברייתא. עס זאגט די גמרא יעצט אזוי, בשלמא פר מעכב את השעיר, די ערשטע statement וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט, אז פר מעכב את השעיר, דאס הייסט, איך האב צו פרי געמאכט דעם שעיר, מאכט מיך יעצט דער פר קאליע מיין שעיר, און פאר דעם דארף איך נאכאמאל איבערמאכן דעם שעיר, דאס פארשטיי איך דיר זייער גוט. ווי קען דאס זיין? וועל איך דיר זאגן אזוי, דאי אקדמיה לשעיר מקמיה דפר, אויב ביסטו געגאנגען אינעווייניג אין קדשי קדשים, אנשטאטס צו גיין שפריצן ערשט דעם בלוט פונעם פר, ביסטו געגאנגען האסט ערשט געשפריצט דעם דם פונעם שעיר, אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, ס'איז גארנישט ווערט, דער שעיר מוזטו גיין נאכאמאל איבערמאכן, לא עבד ולא כלום. דא האב איך א פשוט'ע משל, דו האסט געזאגט מען רעדט דא אלעס פון עבודות לפני ולפנים, און אויף דעם זאג איך דיר טאקע די ערשטע הלכה, אויב מאך איך מיין שעיר צו פרי, דאס הייסט כ'האב עס געמאכט פארן פר, פארשטיי איך זייער גוט, זאלסטו וויסן די עבודה איז נישט גארנישט געטון, דעם שעיר דארפסטו גיין נאכאמאל איבערשפריצן. דאס פארשטיי איך זייער גוט. וואס איך פארשטיי אבער נישט גוט איז אזוי, אלא שעיר אין מעכב את הפר מאי מינייהו, מאי ניהו. וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט, אז אויב גיי איך מאכן עבודת הפר צו פרי, און אויף דעם זאגסטו מיר זאלסטו וויסן ס'איז okay, און מ'רעדט דא אלע פון עבודה לפני ולפנים, וויל איך פארשטיין פון וואס רעדט מען דא? די פר לפני ולפנים קומט דאך ממילא פארדעם. איז אויב אזוי וואס קומסטו מיר יעצט מחדש זיין זאלסטו וויסן, אויב גייסטו מאכן דעם פר צו פרי, איז עס okay. יא, דעם פר מאכט דאך ממילא צו פרי. און פאר דעם וויל די גמרא פארשטיין, מאי ניהו, פון וואס רעדסטו דא, דו זאגסט מיר די פר קומט פארדעם, און ס'איז okay. זאגט ער אזוי, אילימא, אפשר רעדט מען אזוי, דאי אקדים מתנות דפר בהיכל, מקמי מתנות דשעיר בפנים. זאגט ער אזוי, אפשר רעדט מען אזוי, אנשטאטס צו גיין שפריצן דעם שעיר לעזאזל אינעווייניג לפני ולפנים, האסטו געטראכט אזוי, כ'האב יעצט געשפריצט פונעם פר אינעווייניג אינעווייניג אין קדשי קדשים, לאמיר האלטן דאס בלוט, לאמיר ארויסגיין און יעצט גלייך שפריצן פון דעם בלוט אויפן פרוכת. און שפעטער וועל איך צוריק גיין, כ'וועל נאכאמאל אריינגיין מיטן שעיר, און דעמאלס גיין אינעווייניג שפריצן דעם שעיר. וואס הייסט, אנשטאטס צו מאכן פר אינעווייניג קדשי קדשים, שעיר אינעווייניג קדשי קדשים, און שפעטער שפריצן אינדערויסן פונעם פר אויפן פרוכת, בין איך געגאנגען, כ'האב געשפריצט אינעווייניג פונעם פר, כ'בין ארויסגעקומען געשפריצט אויפן היכל פונעם פר, און ערשט שפעטער געמאכט דעם שעיר להשם אינעווייניג אין קדשי קדשים. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, דו האסט מקדים געווען דיין פר, ס'איז אקעי. אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, דאס קען נישט זיין אקעי. פארוואס? ווייל חוקה כתיב בהו, די תורה זאגט אונז דאך, והיתה זאת לכם לחוקת עולם לכפר על בני ישראל. חוקה לכולי עלמא מיינט אז אין קדשי קדשים די סדר מוז בלייבן אזוי ווי ס'איז, און איך קען נישט ברענגען עפעס א זאך, אינדערויסנדיגע קרבן, א ארויסנדיגע עבודה, און דאס זאל מיר יעצט קומען שטערן מיין עבודה לפני ולפנים. איז פאר דעם זאגן אז וואס רעדט זיך דא אז איך האב ארויפגערוקט מיין פר און איך האב עס געטון פאר די שעיר להשם אינעווייניג אין קדשי קדשים, דאס קען נישט זיין ס'איז אקעי ווייל אויף דעם שטייט חוקה און דא איז יעדער איינער מסכים, ברענגען א עבודת חוץ, ברענגען דעם פר וואס איך דארף מאכן אינעווייניג אינעם היכל, אז דאס קען מיר שטערן אן עבודה לפני ולפנים און ס'זאל זיין אקעי, דאס קען נישט זיין. אלא לאו, נאר מוז מען רעדן א צווייטע פאל. דאקדים מתנות דפר בפנים מקמי הגרלה. ווייסטו וואס? מען דארף רעדן פון א צווייטע פאל. מען רעדט דא פון אזא סארט פאל. אנשטאט צו מאכן הגרלה אין סעקאנד פאזישאן, האט ער פארגעסן צו מאכן די הגרלה. ער האט זיך מתוודה געווען אויף זיין פר, פאר זיך געהאט א כפרה. טראכט ער זיך ווייסט וואס איך שטיי שוין ביי מיין פר, לאמיר זיך איבערבעטן פאר אחיו הכהנים, לאמיר דאווענען דא פאר אחיו הכהנים, און ער גייט שעכטן דעם פר דערנאך. שפעטער איז ער מחליט ווייסט וואס, לאמיר אריינגיין אין קדשי קדשים, לאמיר גיין יעצט ברענגען דעם קטורת, און יעצט כאפט ער זיך איין מינוט, וואס מיטן גורל, כ'האב פארגעסן די שעיר להשם, שעיר לעזאזל. איז אנשטאטס יעצט צו גיין מאכן דעם שעיר להשם, שעיר לעזאזל, בעצם וואלט שוין געדארפט מאכן פריער, גייט ער ווייטער זאגט ווייסטו וואס, כ'האב שוין גע'שחט'ן דעם פר אויכעט, לאמיר אריינגיין אין קדשי קדשים, לאמיר יעצט מקדים זיין דעם פר, און מ'וועט אריינגיין אין קדשי קדשים, מ'וועט שפריצן דעם בלוט דארטן אינעווייניג. און נאכדעם ערשט וועל איך מאכן דעם גורל פונעם שעיר להשם, שעיר לעזאזל, און שפעטער וועל איך עס שעכטן אינדרויסן, כ'וועל אריינגיין מיטן דם און שפריצן אינעווייניג, דאס הייסט לאמיר ענדיגן מיטן פר, און שפעטער אנהייבן מיטן שעיר. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא אז ס'איז אקעי. אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, אויב זאגסטו מיר טאקע אזא סארט פאל איז אקעי, אז איך מאך דעם גורל, דאס הייסט כ'האב אויסגעלאזט די גורל אויפן ריכטיגן פלאץ, און אנשטאט צו מאכן שפעטער, האב איך נאך מקדים געווען מיין פר, און איך האב געברענגט דעם פר פאר איך האב געמאכט דעם גורל פונעם שעיר, דאס הייסט, דו זאגסט מיר מקדים זיין די פר איז אקעי, צו וואס בין איך עס מקדים, די איינציגסטע זאך וואס איך קען עס מקדים זיין איז צום גורל, און דו זאגסט מיר איז אקעי, אויף דעם פרעג איך דיר, ומדסידרא לא מעכבא, פון דעם וואס דו זעסט אז די סדר פון די גאנצע גורל איז נישט מעכב, ס'איז אקעי, פארוואס ווייל די גאנצע גורל איז עפעס גארנישט, נישט מעכב, קען איך דאך פארשטיין אויכעט אז עיקר הגרלה נמי לא מעכבא, די גאנצע געדאנק, די גאנצע גורל איז נישט א זאך וואס איז מעכב, און פאר דעם מאכסט עס פריער, מאכסט עס שפעטער, דאס גייט מיר נישט גרויס אן. האב איך דא א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר, די גאנצע גורל איז נישט א זאך וואס איז אזוי וויכטיג, האסטו געמאכט אוודאי איז גוט, האסטו נישט געמאכט איז אקעי, און פאר דעם די גאנצע גורל איז נישט מעכב. און אויף דעם פרעג איך דיר, דו רבי ינאי האסט מיר דאך גע'דרש'נט, אז לכולי עלמא, סיי לפי רבי יהודה, סיי לפי רבי נחמיה, יעדער איינער האלט אז די גורל איז מעכב, אבער לכאורה פון דא זעה איך קלאר, די גאנצע גורל איז נישט מעכב, ווייל איך זעה דאך אז איך האב מקדים געווען דעם פר, ס'איז אקעי. און אויב אזוי רבי ינאי, לכאורה דא האב איך א ברייתא וואס זאגט מיר אז די גאנצע גורל איז נישט מעכב, דו רבי ינאי האסט מיר געוואלט זאגן ס'איז יא מעכב, און לכאורה די לישנא בתרא, דאס שטימט נישט ווייל איך האב דא א ברייתא וואס וועט נישט שטימען נישט לפי רבי יהודה און נישט לפי רבי נחמיה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא, דו מאכסט דא א טעות. נישט דאס איז געווען דער פאל. נישט מען רעדט נישט אז ער האט געמאכט דעם גורל אויפן פאלשן פלאץ. איך וועל דיר געבן א צווייטע המצאה, וואס די ברייתא זאגט מיר אז איך בין מקדים דעם פר, איך האב צו פרי געמאכט דעם פר, איז נאך אלץ אקעי, רעדט מען פון א צווייטע פלאץ, א צווייטע פאל. דאקדים מתנות דפר במזבח מקמי מתנות דשעיר בהיכל. ורבי יהודה היא. זאגט ער אזוי, מען רעדט דא ממש צום סוף, מען רעדט נישט פון אינעווייניג, מען רעדט דא ממש ביים סוף. ווי אונז האבן געזאגט די אכטע עבודה איז אז איך דארף שפריצן פונעם שעיר דארף איך שפריצן כנגד הפרוכת. די ניינטע עבודה איז איך דארף נעמען דעם פר מיטן שעיר דארף עס אויסמישן און גיין שפריצן אויפן מזבח. און דא האט ער געמאכט א סוויטש. דאס הייסט ער האט מקדים געווען דעם פר גיין שפריצן אויפן מזבח פאר ער האט געשפריצט אויפן פונעם שעיר אויפן פרוכת. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא ס'איז אקעי. און דו ווייסט פארוואס ס'איז אקעי? ווייל ורבי יהודה היא דאמר דברים הנעשים בבגדי לבן בחוץ לא מעכבי. ווייל דאס גייט שיטת רבי יהודה. וואס רבי יהודה זאגט דאך אז דברים הנעשים מבחוץ איז נישט מעכב, חוקה איז נאר געזאגט געווארן אויף לפני ולפנים אין קדשי קדשים, דאס איז דאך א זאך וואס געשעט אינדערויסן, אויב אזוי ס'איז אקעי. וועסט מיר זאגן אבער גורל איז נישט מעכב, אוודאי איז יא מעכב. זאגט רבי ינאי נישט קיין קשיא פון די ברייתא. און אויף דעם זאגט די גמרא בכלל, די גאנצע זאך וואס דו זאגסט מיר דא דאס האט נישט קיין הענט און פיס. פארוואס? ווייל די ברייתא זאגט מיר דאך קלאר, והא במתנות שבפנים קתני. די גאנצע געדאנק איז דאך אז איך ברענג דעם פר ערשט, אבער מען רעדט דא פון מתנות שבפנים, ווי די ברייתא האט אונז געזאגט, תא שמע, פר מעכב את השעיר, ושעיר אין מעכב את הפר במתנות שבפנים, וואס דו רעדסט דא איז נישט בפנים, איז נישט אינעווייניג אין קדשי קדשים, ווי קענסטו מיר יעצט קומען זאגן, אה, אכט מיט ניין, דא האב איך געמאכט דעם טעות. ניין, די טעות מוז ערגעץ געשען מיט עבודות אינעווייניג פון לפני ולפנים פון קדשי קדשים, און אויף דעם זאגט מען די ברייתא ס'איז אקעי. דאס וואס דו האסט מיר דא געברענגט, דאס איז נישט לפני ולפנים. איז דאס קען מען זיכער נישט רעדן דערפון. און אויב אזוי האב איך צוריק די ערשטע קשיא אויף רבי ינאי, דא לכאורה האב איך א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר די גאנצע הגרלה איז נישט אזוי וויכטיג, ס'איז נישט מעכב, און אויב אזוי פרעג איך דיר, רבי ינאי, ווי וועם גייט די ברייתא? זאגט די גמרא ווייסטו וואס, כ'האב א תירוץ פאר דיך, אלא הא מני ר' שמעון היא דאמר הגרלה לא מעכבא. כ'האב א תירוץ פאר דיך. אין אמת'ן אריין ביסטו גערעכט, מ'רעדט דא טאקע אין אזא סארט פאל, וואס די הגרלה האט מען נישט געמאכט אויף צייטנס, און איך האב מקדים געווען דעם פר פאר די הגרלה. פיין, און די ברייתא זאגט מיר ס'איז אקעי. אבער דו ווייסט ווי וועמען ס'גייט דא? דאס איז שיטת ר' שמעון. אזוי ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, ר' שמעון איז געווען א נייע שיטה, וואס ער האט געהאלטן אז די גאנצע גורל איז נישט אזוי וויכטיג, די גאנצע גורל איז נישט מעכב, איז די ברייתא טאקע נישט שטימען ווי רבי יהודה, ס'וועט נישט שטימען ווי רבי נחמיה, אבער דאס איז שיטת ר' שמעון. און אויב אזוי טאקע דו מאכסט דעם גורל צו שפעט, ס'איז טאקע אקעי, ווייל די גאנצע גורל איז נישט אזוי וויכטיג, די סדר איז נישט וויכטיג, די גורל איז נישט מעכב, ווער איז דאס? נישט רבי יהודה, דאס איז טאקע שיטת רבי שמעון. ואיבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, לעולם רבי יהודה היא, אין אמת'ן אריין ס'איז טאקע רבי יהודה, און בעצם אוודאי די גורל איז מעכב, און איך מוז מאכן א גורל. ונהי דבסדרה לא מעכבא, הגרלה מיהא מעכבא. דו ביסט געקומען מיט א מורא'דיגע שטארקע הנחה, דו ביסט מיר געקומען זאגן די הנחה, היות איך זעה דאך דו האסט נישט געמאכט דעם גורל אויף צייטנס און נאך אלץ איז אקעי, זעה איך דאך פון דעם די גאנצע הגרלה איז נישט אזוי וויכטיג, אויב אזוי זעה איך ס'נישט מעכב. אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, זיי מחלק, די סדר דאס איז נישט אזוי וויכטיג, האסט געמאכט די הגרלה צו שפעט, פיין דאס איז אקעי, אבער וואדען מאכן א הגרלה מוז איך טון, און אויב אזוי, רבי יהודה עס שטימט זייער גוט, רבי יהודה האלט בעצם די עקשול מאכן די הגרלה איז אוודאי מעכב, די סדר דאס איז נישט דווקא מעכב, און פאר דעם זאגט מיר טאקע די ברייתא אז איך האב געמאכט צו פרי דעם פר, נאך אלס איז אקעי ווייל די סדר איז נישט מעכב, אבער מוז איך מאכן א גורל? אוודאי מוז איך יא מאכן, און אויב אזוי זאגט ער שטימט עס טאקע זייער גוט מיט מיך, מען מוז מאכן א גורל, און אויב האסטו נישט געמאכט קיין גורל זאלסטו וויסן טויגט נישט, דא, דאס שיטת רבי יהודה, איך מוז מאכן דעם גורל נאר די סדר דאס איז מיר נישט אזוי וויכטיג.